Jotonono lamsoko chini Lopsajak gospel channel tini 16 tarik November 2020 chini mo Lopsajak gospel channel tini ketal khulukmani haine keba tini launch khlajakmani mo gospel channel no sung obon bagino sunamka je tabuk o hayungo tai o sungsaro borok ni thaniwo abo haino kaitoni kokthai ro pirja gyangni tongo saja gyangni tongo abon bagi kaitoni kok sajakna teikhe kaitoni kok pirja na teikhe kaitoni kok obo haikeno joto haun sobni teikhe sung obono tini o channel no sung chenglai o channel no sung chenglai mani hangke aro o chung sudu gospel ni gan rok sim tongla ajago chini gobangma testimony rok sung salainai tai sunglainai tai sung abo haikeno chini gobangma chini live umarok no bo salainai chini gospel ni live umarok no sung aborong ni singke sirunlainai aboni baganya faidi mo channel no khulograni sika ang poila sika elembak ni kokthai kisa naigrawon ang elembak ni kokthai nayene mathai 28 ni 19 spot no o jaga o kok bokrogo sijak tongo jisu dini sagir rok bai nukjamani ang kisa sa poriwana abo baino thangdi sangsar ganangai bebak borok ni khali thangai borok no ani sagi sinamai fa sajlatei kholake tharni mungai borok no baptisma redi haike o ilambak ka thar poriman ni singke sing joton kaitor hamari kaitung sing saimano chini tabuk mojara wongkha joton yagono smartphone rok tongo haihnya keba mo screen touch mobile rok tongo ngangke aboni bising tikino chung joto jagao no YouTube tai kobang ma chini social media rok bising tikhe chung video nugui tongo haihnya keba kereng haono chung nugui tongo abo hai smartphone rok no use khaijak tongo abon bagini chung wansuka kaitoni kok yang bising tikino chung salainai silainai tai sirungainai abon bagai norok ni bisingo tomung no khoroksa sengwe share khaijang sung thangke norok bo comment kai semano abo haikeno tini ni simi chini mo channel no sung sengire jaknai tai buskang December ni 1 tarik ni simi hake chini program ro haikne keba pandaro abo choyawi no sung klai thangani bagai sung saitonai jotono no hambai Saro